Mimo bibia kwaba edeba emergency Ghana TV so me did say bibia boko. Mido bibia so the emergency Ghana TV I am the #1 channel. And net your story I am saka ewo fidie mu hase ne ye baby edenasem abeda Otwinoko ewo Ezra TV. Now I share ne life experience ewa hase eni nti opeso bibia ensua bibi enfemfi na asemi mu enti ye ncheso no ye bekọ ne akwakohwe video na aba ye ba na edi bibia ato so subscribe na like na fa comment so eba comment section na asi yenko nyekohwe video emra papa machine yeah that is saying mo na oni hwana kasa onko na kasa na so bi kan ho de me kwa omuru no me pacho when your original lecturer na say when here semini na to you must dem ana David na ede na voice atinya isa ewi no ahu normal I san am voice there but ewi no so abuso from pacho pese otujum na omirimu e dipsi ya uhia wi I don't know bia o my recommendation about anything you know na passing the saying adaroma yeah say so people so no wi na ne voice here na pa onom say wi onom say nyimo onom say anon fa nya nkwan na bomu mi tie wo sorry no onom be say obo no boa be say na do anum na o wi ana so ye nden krachi ye tie wo we are not going to say and unum be saying back up atre back one saying the actually back ti say atre de ss chire back one na mi actually back we are not bonzu aguso ti de be saying back anapa we did anas we did you we abusu from pacho we doctor na wa ha wo chire mu no na we no so no efa fo krobe so de pa na ye wo kan for my say no na bia no wi oh Ghana ha akra wi na na nkransa de once then me wi da when chi de so oh it's me try and so one we fi be saying I know you almost be Ezra 94.1 one we 22 years and I also was 42 and 43 more aka me 85 15 July that is aka be some 3 months or no manya 40 years 85 15 July is only to me figure in the same year. Wow. You mean shira just unu win about 18 years. 18 years. And you mean shira. Easy that. You okay, you beauty so ebutuntum mu tese you beauty so a. They said there you know they know jaje na we see na fa. I say na we see fam no chimney. And I say yare bobo ho no. You mean shira papa. Wadaroma na sha se no wi first year no wi ma na chiro first year no wi dem madam fun ko na mo mi no ma na master ye me no na ye nimba na hu se obi ye bi na ye me no ye kan tibom na ye ko she ye ko to na ye ko she bush omo chichire ma mo ansa na se mo ye de chichire ba ko no so ni chichire nti ko du obi a onu nim chichire na e de no so o klemu so ni me ye nti ko du na afi ye chire ye na ye san so de ba nti ni pa na ye ba ni pa no a chichire ma na mi shano nti no first na no me ye weden na me no me na de my attitude change attitude no so ndi ade yeah it is me tibia change because you force mo tibo fu when we say we are translation attitude no tibia asesa no but you are more caught up na much of that interpreter translator hey ejamie ri aboa ri atine ni ma kira o na mi shira o ya ko ha mi na kura wi you get to I say abante fanifa ya ji watum is a really kura Christopher ma mi enu din Mary ne Joanna transe ye mo se ma ho na mi shira o the first day na no we na oto aso no ye ma me to nko ne nkase ma we eto ko du ne nkase ma me adwuma no no mo de ko du nkase sa de na no we ne me fa de ko echima me ko ni adwuma no no nti okoto ama no that's the phase the okoto ama no ya mi shira o na say we kura na etimi boa ma wo ya kwalapa eso mo ma me
and there's someone who they call. I know my minimum. Mamma, there's a only into also where I call up. But when you be that, and there's soon now, opie. Madame back where Tony now to come. What do you soon about who's next day pie? Or can I cram almost equals or moton? No credit yesterday pie. Hey! The few don't know, Mamma, who said, where I call up. If you could not, there be an autumn. There be in Tom and Tom. If you want not there, sir, you need to feel medicine, not there. Me fellas, but don't go to. Sabre, no years when we school. Okay, that's when I'm in school. Now, secondary school. No, J fencing, JSS. From 2 and from 3. From 1. From 1. And I started to me. Into Uni school. Uni school. Because our age no 18 now, Sanka best senior high. There from 3. But the Biana, you want in school and education, or education is a no, you're crazy. I'm saying I want to go on my other school or back to Shaggy. I'm saying, okay, no, also, when I say one, you'll be when near the mountain to school. So let's go for. Let's go for. And see, Bear Bassan, we know some matters at Onoma, a do baby our advance, or one cocaine, we shall see for cigarette, no giant son, no advance at Tramadonia did not the bedroom. Would you know advance here if I do dream? Cocaine from reading about from cocaine and bathroom. From reading coin. From reading insurance as no. And son, and son so. If you win in San so, about cocaine. Cocaine. So far, read now. It take you how many years now? Graduate here with cocaine. They almost be mathematical numbers, almost be 10 years. And some cocaine. Nina na Mukrumwa. Cocaine, I don't know cocaine, about the same one. Madame for beer or you come one more or no. Waba Satano cocaine even want to know about a cry into a bar no DB a bar on no baby tone, your baby base at Ezra 94.1. Sorry, into your baton and nice. I call Madame for into truth or tone. I didn't know me. So, first, the normal, you know, we tested it saying, Quamens no fire, which means that the room, a do room. First, they are on the autumn, you know, first, they are numbered and one rock on a boy. I'm a year around the time. Into rock on a boy and rock on a boy. Ezra 94.1. And rock on at the same now, no man. With the 2 a fence and I used to pipe so. The bois. Now, what the matches are can. The amount I read no. And mammy said, Saturday by now, I say, we no man. I say, shut down for me. No, no, man. Okay. Ezra 94.1. Time is to say. Time so I said the fra a weed. We are seeing, and we are Ankas and Nassino, no the befra. And no friends, a friends of cocktail and a salad. Cocktail. What is she? Okay. And tell us how many years? I know some almost getting to bed 10 years. Ezra 94.1. Okay. Now, Madena. It is saying, feeling it is saying, so when you be no more. Menoma, I said, Menoma, not be beard, you be free me so. Menoma, I say, I'm cool no more. But Menoma, I go say, Sisania, saying, I can person come kind of brabo, Sania, and person maybe you will be with annual money and Menoma, Ezra 94.1. And I'm not drinking swati. Sana Menoma. Sir, it's when you swam, I've been here. Where hyper, but so only dear, we are sound yoki. Indeed, a bassat to the boss one. Seminoma, Manoma, the boss, Timide Cacrabasso. Sir, only one, our own region, Tim Dene Bowson. Send a wife Jimmy will see whom, so back to my kaya. Say, I am no man, Timide Bounson, said Tim whom was a sending a KB, I say, be my worry, my woman, my be a me share my family, me have a pepper nail. And they be no cry, quite severe, doom having a story in I would the another rent. And this can be an about a cabia, a cobia, bullion van bia, scabuma cobia, oh dear. Okay. I dream. My penny in I small boys, for food to be free or more if I scabre me. Son of my that's it. Ambulance be a private car. I mean, shit out.
na eba sa na o ma me den no ka kire bra busuafo no ma hu omo hu yen nto omo hu yen no na ko ese first na ye disi omo hu yen no sa we ni ko ken sa adoti ne wono ma na afi wa advance na say we say on fele hwe bi o ko awoko oba nti na afi won say say bia bi say na mo na afi omo so mo fa me tu kan mo fa me fa bebi nya ade nti na omo de mi chinchin omo tutu kwan kwa brochire ni ade na we dem tu kwan kwa Nigeria say nka me menja how do you know how kwa Nigeria uko to no me ko to no me ba me na hu one on one uko TB Joshua Lagos State where hu me hu ne say waba church oye but say one on one say me no ti say ocholo ko say me hu no sa no only know a TV so David me hu ne physical say waba say me no ti say but one man no man say me ti say me ba na me say me ba Ezra ti me hu ocholo ko say de me hu no di nkomo bono anya say oni nkomo me da se pa na o ma me kwa soro ho na so papa ne kwa soro ho ma me ne papa na o me Muslim true to the standard na be adu no anya asole sem njo omugidie ne se okoti bi Joshua ha on beto eyi abayin ne okoti bi Joshua Nigeria 94.1 Adum Kumasi 2016 good se o ibana fuwe Talibo West David wa hunu oh no store anymore provision stores wo ewu na on se uru ha security gate ahodo na beden be fam no eden wako hotel so amontin hotel na anase ba bia yede mamu yetuaka Ezra 94 na da bontin uji hotel bontin na se na wo premises wo me sister penny ayi sika ma me sister ba ko ma me ko nso ye ko hotel ne ko jin ko na mbe me bia TV Joshua wo de moto na kwa na that ba I say obi na I say agent I say obi na esi ni so Ghana ha no di enem di e de ko anti no arrangement ni na sha ni sa nti no me chese bu fia soro ho na hotel na mo ko bu fu moto na se moto mi bo da okay moto for no wo di Nigeria month sen week sen we di wo be almost be 2 weeks 2 weeks oh yeah say 2 weeks no mo so me say another program nto kwa no ma say organize a program for program na okọ na security atesen asoro ho na no ro makwa ye tag two kom security at among the tag two kom ni emergency for do na we emergency okay okọ ye no ye oba bi ti se ba bi ati o interview ana interview David okay you interview about the program no me interview the camera so the cameras Ezra do okọ before the interview Adum Kumasi after on program 2 weeks no your group mu A B C obi a group mu e mpa mamu okay and no ye mo a say tag ne dead do mo ko mi no it's a tag da ko mu ko fa tag antu ko tag ne ba da ko ma ne so kwa ko sia so inte ko sia anti na wo de ya organize so be sia anti na tag na ko okay na wo de ne emergency so sa process no so iskasem na me kan say sa mi busaw so ba mi ni nkomo na me na ya kire me me chi na chi bi ni mi ba bia no mi anti mi busaw no e be se nkrofo hu asanfo ba bia mo he bia na aha Ezra 94.1 yesua de o me si program no program so yesua de onimu a ye de nkomo before so be call papa no ho no ana say Chris wo no book appointment was internet so answer na mo kwa na say book appointment yeah the book appointment to internet ba yeah then obi na yeah say agent onim ode nkofo tae na no ode yeah na ko okay nti da bia na pa mo kwa groups no mo start as return na pon tambe oh it's like your baby nice sometimes 94.1 so no ko so ya meet my first service no my second service so tapana baba oba no aba be eduma na ire okuba tama omototo metoto sa 19 nya ade to wie na ngasa ya fa ka ba Ghana sa wise men who a wise man be na taxi baba taxi okay indiana moto friends and to wa number 2 collection number 2 naira na dollars naira number 2 okay 2 weeks no out this account no bomb pay man no so mu no oti bibi wo mu ana David anti bibi wo mu
na wo gidi ete sen moto na amofo na moko no munya moto rather ba ko da bi be fa mu anase na mutimi fa bi mu gina ni mu na fa bi de nya rather ba ko fa de koy ono din ko bi Gabi ono ni ko bi about sorry no na wo gidi so me gidi mo mba na ko ese nya me off na wo gidi wo wa Ezra tourist ni ya bi numi ana so ko ne bi show unyo bi mane to bi mo na me bi numi ba me ni pe bi a I say ade na me ye me ngasa me feel say enye me mpe na me ye bat me ni pe bi a se o ka se maybe makuba bi ba say be 2 weeks na se me ka se me ya me ye okay uti show ho so ba ma she me ho so a chai 3 months that's why discipline cry na 3 months na se me mu se ti am ti Ezra 94.1 na trigger ma sa ko bi sa ni tem bia ya me after okay you should before say trigger say trigger na che say obi a watsena se a no we ja ade na oti wo so a obi mu se adwene beba thought no beba adwene ba na se ufulu a as a trigger trigger na se che anything akwo kwaso ya mu twa trigger no ngulu ko da ka o ma me e se se watsena ba bia na ba mu na trigger the twidi no hey boy see beba mienu ko self control and he went in do now the trauma don so aka ho trauma don yin ba kuma shi ya na trauma don dey count trauma don for how long about 3 years 3 years mean you say o milligrams e mu de hena wonu ma bo pa 94.1 120 milligram this what advance na say o ha na ogina no 120 but which me mixing on 120 now the red no so aka red is 1 milligrams and she saying 250 and the day no to me bo how many milligrams 120 250 na dey oh sir 120 maybe 120 maybe 5 Ezra 94.1 that's almost 600 milligrams na red no so be a 1 be an account and onum we no any cocaine na me dey speed you pa dey kwa nimu ba ye candy and drugs na dey cocaine no ne tramon dey anya pra emi dey need to do konkan so cocaine ne tramon do konkan nti woni say on me mix ni me no Ezra 94.1 me ye ni na sa onu cocaine wi a na sa tramon do na sa kan me di kan tramon do na wi be say famia be say 600 milligram onu wi a no say famia na fi makono ni na ba say me pe jot me pe cocaine na me pe rock bi la but say me nom sa tramon na de na Ezra 94.1 rock no kwana na boss wow na ma no me sa so asanka o sa no sa kan eh na ko me de ba o nti onum sa nyama we ina ne dey na e me ko so sen se bia kase bia cost se bia e ka babo bezin e bia pe ma so ana pe na se bia ni se me ye adwuma na se bia me won se ana pe we ya de mo ntwe e sa no num bia won fi 94.1 se bia mi kitabe se bia 50 cedis a eno ma pe ngansa me ko kwa we je tisi na no ko ba se no anapa no 15 besa 15 me ko ba se no na be ma bia why sa wasan ba no ma ka ti me adwuma na se bom 1 million 1.5 bia pe na se fa esem san ko nti me che se e dey se ska won wa dey bia no ska se won ma ma spend almost be 500 oh no 500 Ghana won no na e ba sa ma o kondo ba kondo ba me ma mona madam for pa but them kondo se relationship so no beda is wa wa cocaine ni nyame shiraw abusuafo ha Ezra 94.1 enuane ne ka say asem na rehu obatan o Ezra 94.1 bi chinya ko pe ba na awieye ko ba se ya sen ma dwene be yewo ma sa ba so bi ma me ne papa ti ase ai ke papa fi maka ma me papa fi mache fi mache be se ni 6 to 7 okwa yi Ezra 94.1 okwa yi o ye no o ti ase no akwo kwa sia obi onwe ko na yi okwa yi no banko me ko da o de ni mo na ko boy me ko ba za me de ni mbo bia eniafo ne se oto so sen me to so 7 ko nso mu na sen 7 una ka chire enya nwanwa 94.1 enya nwanwa ka chire timude na edin
Enti papa no jama me na mo 2 years nti ma me na tete me. Nti ma me tete no. Environment not tete me so environment papa. Nti nyam pani fo no emu se me mema sen ma sen. Ma 5 mema 2. Mema 2. Bema no ka ho no. Una dina chi. There be only ba 3 on you be. 94.1. Nsa no no. On so to nsem e ma no so e. To nsem man do ma bia ware ebi so ware abu aban ya se ebi so ware mo ja be fi na. E so ma isen. O ba me no we no kwan pede o that time no na drugs am to ka che me fi no. Nti I ba no wo no de no be che ma me sister ton aduane no be ka che nse. Ezra 94.1. No, ba no so no drugs ni bi. Jakora no we ye de ma no enfa ma. Anya nkwaje ma me se me pese kana nkwaje. Tiafe na nkwaje. If you say ni. 12 years. 12 years ni. We dem do we chi akwaso ande obaji am na dem ha ye ma. Hey! Ndi blambe na wo boni say Adam. Inti no se sia no. Adwuma ba na ma transfer fi kuro ma obakumazi. Quarters ba na wote. Nti quarters bi a street. Ezra 94. Adwuma ba na ma transfer ba ya wo office a wo ye adwuma corporate be mu na wo. Obakumazi. Aha. Ekurasi. Nekumase na wote. The office the KJT na mo. Wo adwuma KJT office. Okay, the Benin office. Station. Station. Adwuma ba na ma transfer fi kuro ma do ba. Man ma tu kwan aba. Wa ma tu kwan. Eja adwuma ba na do ba e. Ezra 94.1. Edu Kumasi. Nti buja fie bia hu. Na aba ma dan. De ut Kumasi ut ni zeti. What Kumasi in fie Matina Kumasi be say 3 years. 3 years ni. Ndi Kumasi wo kro mo da hena nka pe. Kumasi ni mo kro mo. Na ka me. Ka pe. A de ntina ma pe ka. O ma pe Kumasi. Pe Kumasi say next day we nya dia saka me ye juma. Dia juma. Say juma be na we. Juma be na we Kumasi. Station juma na me. Dia station. Juma be. Ka kwa bogo so pistia station na me. Ah, utwi ka na say ka na obi ko station a e de no ko. Na eti ye Kumasi. We juma station wo muni mo station ho. Ah. E twi aka bo so me. Debi nti aka bo so me. That I say commission la I say cocaine juma. I say ko jansa na obi ko station na we na ide. Akwa obi ko obi tu kwan akokoro we so. Na wa lead na we de ne akọ. We de ne kwa we station for no so ba mo kakra na ni ko no so mo kakra. Say bi man na. Nti pacho Kutoka International Airport. Utie. Nti. Kutoka International Airport ni bugo station na won. E mu yifa pa na nipa tu kwan dodo. Plane boy to be for nipa 350. The bed transit with me for nipa base 350. Kutoka. Kutoka na make a plane. The enfant could be for 150, be for 180. International. Nti car fasing 15, 16, 23 member. Ti be car do senti car e be tu do no. E new plane ba kokore e ko ha. Ada na wonko Kutoka na wonko direct nkrofo mo nko fa plane ko. Ni so so na ka benyes kamo. Kutoka ni so wo de on no. Holiday. No way CV la. Ede CV say your certificate. And it's a young man CV bien yon ti mo yin fe mo. Session masters mo yin CV degree for the masters. Ndi wo degree and our masters. And then now. Certificate now. Nibi. And today no sa commission nya besin. Ezra 94.1. We you ma for do day they would me besin. They wait me almost 2 million. 2 million. Na na waka say me ska won what me ko boko kin be 500 no. Unye sa ska no we. Sa ska no sa me say e dey na waka no ende say mfansa ade ase aye dwuma ma na bo 6 to 7 na. And no mpon. Me say ya to aso to anapa. And na be say 500. O station. Ezra yes sa ko kin yan so onumu a. It's me before wa adwini. Sa kola krati kuro ba so krati mi pamno fa kuro ba no ekoton. Enso kuro bi anto. No pre. E bi obi TV to ko fa me abo. De ba de na kokin na de wawura mo ko fa me abo mo ze yes ho aba ho. Ebi ni de odaroma. Ya abo ma ho sane ho. Ho atosi yes. Ya bring me. E de kokin no de me aye no. And then no ko ba ko pe. And mo de yan say say wakoto te say wakoto kokin na wontua. Odo wa pe biano so nya no adada nipa na age anu mewe na fiscal bra so mfamba eno bo o hima o takwasai Ezra uyo bia bia da 1.1 Edu Kumasi o so David
kasa me no nya adwene ebi afere so beka yes fairness ebi afere so beka ni ma hu obi akọ no kweke no abo afa wo nya bibia wo obi aponchi bu mu no pa aponchi mo bonduku mo de tape atara no de aponchi na hye akiri o de ne koma ya kokoton aponchi na hye akiri abam obu san san so me na na yare me no hospital police bo share afere be so run about to say cocaine for o mako wi amponchi no mo de magu ka mu bro nya se o mbeton wo mo ena mo te oven mu o ma bobo mu duku o ma shop white maku ena ma tro ho de ben Pentecost women dey to on hill to Accra to be any so maku for the concrete police for you no touch like so ma ko no so buntin go say dey afam ya be o nyina adwane ti mutimi ye bibia bi I no cry ti mi say dia krono na etimi wabo enye wa adwane ya chi wabo I'm from Sister Funda. So they yeshi. My from Sister Funda. You say me here. My from Sister Funda na man so my fa bia load. Ezra. So we really yeshi. Adum Kumasi. Akobe ko nyina sofo animu a o carbon fa che Roman sofo. Boni a wa na sacrament ni yakopon fa abo na nje. Sofo ba jo mi wi ahoma. O say ahoma ben. De hata so ni mani bi. O say dey yeshi. Na me ko na me twi ne di me che o say we dey nyame de ache o nyeshi. Ekwa sofo me kan bubu fo so nyame do timi boni bi ya che sofo ba cho odwan na last year mo de be che wo na no mo ho ne se ahoma no odwan ne so we di me mfa nche wo si akwari ni so ti wa hu ebi na akeka yo wo be kan ma fa du bi so tu botom tu bi da ti ko kire mfa wo wi bibia da ami amoda oh na me say that time so more na that time so be me say asinti load or was load na o wo ba se mo so na mabu wo na mabu wo she pop David edi na mbu ye me te say fine ya me kan ya ma nun cocaine na ma nom tramon so aka ho nti my fine na me di obi ekọ station be o adjustment o ko chere kwan ko chere kwan ti me che mi ye Ezra 94.1 ya bragia ni visual fa shaft car shaft ndi ato bragia no mu so car shaft na wa to ga bragia no ma den ko be de bi pia bonti nti mi so mi twem na car shaft da de na pia bonti na Kenya na bomb na ne mu ye ya ko chere say do ko hospital ya ko chere Ezra 94.1 Adum Kumasi. Efi wo fitim David efi mikro ukrom udu ko krom mo se mo nsa no wa mo wa chire nti ko krom wow ntino ekosi sen am ko no mo chire mo da fe be almost by 3 months tino fo twitwe ni so de tu apempim mu because why wadwen so waware cocaine on se mu na mi pabone fo mo chire mako be makama tisi na ma na mabonti ko 40 years mai mo na mama botutu yi mama me no so wate mai nya bi ni uti hoyi ke mai bi anka nsia egu so brana woni san kwasa se we na guess do esen na tin fa ma be esen bom o manga sam ma sam nya de me sha da ampenti sa na baka do na sha da ampeka kra na peneti sen na o do sen bako ususu na ma sen ma fa wo mo a wa din kwasa se mo be du ba bi oduri ma sen ma fa wo ma fo so o ma ware na ma be ware e bi me no we no ns si sim sabe na onum ana na onum na me no na onum di asem na ka che no de pe wo asisi ya no wati mi ama nurse ni na wo ba ko a o number bi wa ware ko ni na o de same rent no mate o school na me to was me no nya adwene kra me no nya adwene nti sa ne ma wo ye ni ade na Kumasi a wuti anom sa de wo ko kyekyere wo nanom mama mo aduane di mama ba ko masabre no sata mama wo nti mama na hwe me se so mama ni ho o mama ni fie be sen be 80 something years and when you 40 years na ko na mama hwe nti wo ko ya unya 3 months na wo na ne ya na wasaba Kumasi na no point share down ko esa ba ise isi ananam tibia mo mi ade nti no se mo fie na o me ole ni yamba ne nchen ya ise mo fa se fo ne ade no yamba ne nchen me chena ade se chena ade be de o de be me me so meditate nsa mi sa na
Hammy. To buy a never wow. I'm one so I say me 50 Jaba and say me I said me call. He said, "Who buy in the station? What's wrong facing? Lorry Park, what's wrong facing? Me buy in this, me buy after me call a man. No prayer, I'll call you. May come back to the Kumasi in 3 years. What's my lorry station for 3 years? About 3 years, be a open mate, be a year, and I'm out. It me baba meeting. About tonight, and I feel canuzia. So I say a cocaine no we someone identity say adwen no e ban prampa na asa abu na over now mo dey yet so no what dey be home mate na pay bi da uni bi da 94.1 o wan crofo na dwobi am cooperation uni say wona ya working no krono bi dey bi am boy na bi a chibu na am na ka say shaft ni bo na am David yeah sure David o wan crofo yo mbokro no o mi tu ni sika kokro no edu awia no ma be lodukas uni bi ebi ni wadi nkomo special no yesa adwuma ni bi pen na mon crofo ya mon num kokin no mon nam station ni ade no won say ebi mako wi obi ade am ya bona kunu what bi won so obi ewuda hoda ana ba bia moda ade chi no obi ewuda ho won mo dodo sen oh me be me sakra ya bu wo ko mo o ko wi ade ba kokra mpo de say me a ba dem ko hwe na anya me wo ai so ko to obi ade Okoto bi ale no fa ni pa no fun. Na bu na wa de. 94.1. Na mo say wona che so taji jinko ta fa nkrofo ni ma. Na ni pa ne na station wono. Di no ni pa ne sebe. Atam so na me ni na ma tu kwan. Tu kwan. Tu ba no mo mi sesa man. Ni station wona no bi aka. Nti o ba kuma se fie mi ensa o da bonten no. E ma do so no apim wo mu. David. Mo for bada. O last man no bada be fie ni. Last time. Ezra. Best. Can I tell you just 2 years ni? O kuma say ya. Say enfa da be. David, me say like me film krom ni ba no say there. Me yes ade no. Asma ka me ntia so ba kuma say 3 years ni. E na o pray o ko 1 month ni a o ba e. Nti oba na enfa na onya no ne dai. De oba. O David say me bia me feel say me side na say bia na ko bia dum side ona. Madam for be na bia Ashawo for ni bi. Adu o tutu wa ho. Side he fa. De ko asafo side. Asafo side ho. Omo dan ho. Side he. Me shada ni mo. Set ya for ni chere e bi o peso ko. Go straight. Because I say o ko asafo a. O ko asafo na road. Go straight. O ko straight. Go straight. I say on do say we are branch and ko asafo inside. Straight. Inside right. Straight. Straight sir. Straight sir. Straight. Oh, what you say? Madam, straight. Straight. T. Inside right. Right. T. O fa inside right after T. Do you see what T? Sa. T. Ezra 94.1. I don't go say you change now today. You need to prepare ko bia na T. Akwabi. Wa num ko kin sa bodamu. Na taxi driver so also da bi o no bon crofo po. Na kwara sie no kama afa na adwenim. Ohun mu anu asesa bags e de agu Ghana must go be 8. Ohun na no say yenko no say go taxi ni. I want to catch say manya baga bi ko bunu aba. No two car no moko. What dey ni che kwan so. Was say na make us straight. I go. I fa straight. Ko straight. That's how Fredum straight. Yeah ko straight. Straight. Yeah sa ya ko tin sa. Akwani ba so o madu lake inso na no osman sa hefa ne cosmese cotton mi ko to cosmese cotton oswa bodam na cosmese cotton o si fo so nsala say cocaine abodam hwe no wo mana say safro o yiri bag na guwa na tie en mo say gu bag ni from Kajetia to Lakeside petrol wash no cotton e bi na to awe straight hefa na 224 no say tin go straight. Share baby no. Ezra 94.1. Share me tell you who call Asafo. Tin. Straight. Akwa share. Na ben akwa share for no. Ache. Da ben akwa. Maybe our weekends. Me dan akwa share na fiada. Benye all the time once and why na make us say me dan akwa share da. We see that. Bo be say ya. Tambe say na ye pa. 9 something. Anumre. Adan yen wi na 9 something. We need them kona na pa. Kona no pa.
Adai, omu license. Omu penny for na so me nkwara. Yinto mi. Me for no kwara ya. Ah, open penny for na penkwara. Ezra Penkwara. 94.1. Open kese na nketo. No for na to. Omu ji say. Omu so. Omu ji say. Omu yan kwara. Am so omu ji say. Omu ji say. Omu ji. Omu say. Na wona ko omu sami. Omu ji 50 cedis. 50 cedis. Na uko ndaro sese o mansa na okwa na se bia to business a. Obe juare sese no akọ. I didn't say Ezra so. 94.1. Sese na be obi mu sa okọ. Oko. Na ya okwa oteta na se omo tete kwan no na so mo wodem na akọ wura ho etesen. Omo tete ho sa, omo tete ho nti. Omo tete kwan no. Tudu a waka sa. Abedu de open na won so mo frɛ. Don't throw a. No I den. Na okọ. Okwa no na aka. Wura dem na bujina ni mo na mo ka. Abi wura dem o. Mo ko san ujina dem mu wa motiwa na bujina na wa. Wura dem no atena se. What sense? Atena se no aka. No otu aka. No ka sen. So ba jisen. Obi te otimi tu ake se bia 1 million. Na so bia okay mema o se. On si tu ase. Te bia memo 50. The price na ngasa obe kan ba be 50. 50 no mo je. Obo wako ba bi so de kan no so wonyina wopi ko na. Ah David. Obaji. Obaji. Na okwa enu sa de nkomo na ne di. Obi anu sa na kopena di ni. Obi anu. So no nim say say on mo nim dia nim dia. Nti obi ona wa den. So o no na kan wi a no diska na ma no. O diska na. Obi adu sika pamoda. David. Pamoda. E ma no tu e pa o. Nti e ba sa na o diska na wi na sen. O diska na wi na ja na baka. Mo ka sa na se bu su sa na nje. Amo me na pese ni. Oh, so first time I study emu for school. Na juwe na, what is going to be? David to ajo na so nye hwe ono aje na no de wo. Dia wo mse nti be na wo so no mu ana me se me hu. Obeda. Ono o just kana wada ho. Ai. Anu ai den. So da no so wada so. Na so wada so. Wa ro no wada na. 94.1. O ma kondom ana. Ai. O ma kondom. Una de kwa na so na ndia. Ono na ndia. O ma won ye. O ma den. O ma won fa no ro. O ba yisu kondo. Ono de be so na so na de se. Ono na be so. O set time da so. Kwa na se. David. O set time. Na be dem se 50 na shi. David sa ono drop ana o 50. O drop se se ya. So o ba. Na se 94.1. mo amano no mo ne ma no o mo man temti no. O be ne ntimi ya ko tna so. Sa mentan ko nti. Ah? Mentan ko. Nti ya o sen so be se ansa o timi asane. Ah? Be 30 minutes. Na sen so. O bia o wa fi so da. Ah? 30 minutes. Wasi ampani. O nya juma bia maga na untia tax. O ko sen o ba 30 minutes. Na ko fo abo wa wo ye wudi. Ewusia me do bibia se so jebre ma ye kohwe video ne e baye na ye bre ya sema odi aba video mu aso se opese o kana youth na afei na ye ba na se afei na yesisu no ye mfa entu ye hufo se inubone enya de papa se udi si weni so a o life eye basa eninti enenne ono atutu ne nan eba afidie mu ha se oba be share ne life experience ewa ha se na wetimi e de aboa ne nwie bi a owo baabi ana se ne nua ba na ne nua be mo baabi odi ne ho ahyanyama we mu eninti na enne obepie mu ewo fidie mu ha se migidi se wenya futuo e de fi ye nua be meyi asemi mu se wodo ho ehye bibi mu na onim se emmoa wa mesre na watwe ho edi efi aha ena medimo ebesi na mekausa ha egusu aye emergency Ghana TV so subscribe na like na for commenting so eba comment section as edi ameji so ani keche mami esi enesin yebesansu edi nhemu ewa ha. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time, or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations
with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.